Niña, qué buena está. Que no me enteré yo que ese culito pasa hambre. Guapa, dime cómo te llamas, que te pido para los reyes. Bonitas piernas, ¿a qué hora abren? Tan buena que te voy a comer hasta los mocos. No tengo pelo en la lengua porque tú no quieres. Ese culito lo quería yo en pompa para aparcar mi bicicleta. Madre mía. Tiene unos ojos tan bonitos que te comía todo el coño. Si mi madre fuera como tú, mi padre dormía en la escalera. Te voy a echar un porbo tan salvaje que te va a salir el niño vikingo. Joder. Te comía y me cosía el culo para no cagarte. Rubia, que no te engaño, que tengo polla para todo el año. Uf. Joder, tío. Qué superior a mis fuerzas, ¿eh? Las mujeres me vuelven loco, tío. Me tocan algo aquí en la cabeza que yo qué sé qué. Si es que veo una tía buena, tío, se me enciende el piloto. Solo la bestia que tengo dentro. Sí, tío. Son un vicio, ¿eh? Ni fútbol ni pollas. Donde se ponga una tía buena y un buen polvo, es que no hay nada más. Uf. Imagínatela, tío. Encima tuyo ahí, gemiendo, sudando ahí. Buah. Me pongo malo solo pensarlo. Yo, tío, yo. Buah. Aunque. Si lo piensas, es raro, ¿no? ¿El qué es raro? No, que se nos va tanto la olla, tío, con las tías, no es normal. No sé por qué nos ponemos tan cachondos cuando vemos un coño. ¿Qué me estás contando? Que no te pillo. ¿No hay tanta diferencia entre un hombre y una mujer? Si lo piensas, el cuerpo de un hombre no está tan mal. Estás de cachondeo, ¿no? En realidad, es más bonito el cuerpo del hombre que el de la mujer. ¿Qué te has fumado hoy, tío? Que no, tío, en serio. Piénsalo. Imagina a la tía desnuda. Ya me dirás tú que tiene de bonito una tía en pelota. Bueno. Un cacho de carne ahí amorfo con las tetas colgando y una raja entre las piernas que le huele a pescado. No. Tú eres gilipollas, tío. Un tío tiene forma. A ver, un tío cualquiera no. Un tío que se cuide. El pecho ahí marcado. ¿Eh? Te toca si está como una piedra. Fibrado. Con los abdominales ahí marcado. Ahí como si fuera una tableta de chocolate. ¿Eh? Pero tú te estás escuchando. No, tío, que no. Que el cuerpo del hombre está mejor que el de la mujer. Mira los griegos y los romanos, por ejemplo. Solo hacían estatuas de tíos cachas en pelota. ¿Por qué? Porque están más buenos y punto. Pero me está vacilando, ¿no, tío? Pero si no era mejor que meterle mano a una tía buena, tío, cogerle la teta ahí. Si me pongo malo solo pensarlo. Las tías tienen curvas. ¿O no? Los hombros, la cintura, la cadera, el culito redondito. Los tíos tienen culo carpeta. Los tíos que van al gimnasio tienen un culo guapo. Los tíos con el tiempo se les caen las tetas, se ponen gordas, se llenan de varices, se pueden echar unas focas. Un hombre con el tiempo tiene su culo carpeta ahí, boom, ahí, en su sitio. Claro. A los tíos se les cae el pelo. Pues te rapas y ya está. Siempre es más sexy un tío rapado que una tía calva. Mira a Bruce Willis. Un coño no es bonito. Ah. Pero la metes dentro y está calentito y te sientes como Dios. ¿No? Te sientes como Dios cuando la metes en cualquier agujero. Pillas un melón, le metes la polla y te pones todo loco. Y encima no tienes que llevarlo a cenar luego. Un coño no es divertido, joder. Es siempre lo mismo. Es como una hucha que se queda ahí con todos tus ahorros. La polla crece, se transforma, se pone dura. Un coño no se inmuta. Es una falta de respeto. La polla es más sincera. Pero a una mujer más sexy
y más femenina. Que no, tío, que no. No te engañes, acéptalo, coño. A ver, tú imagínate una tía en ropa interior, así que se le cae el hilillo del sujetador y insinuándose. Ah. Un tío con unos vaqueros ajustados, con la camisa abierta, enseñando ahí la tableta. Una tía con la camiseta mojada y marcando los pezones. Un tío saliendo en bañador de la piscina. Una tía con los labios carnosos encima tuyo, insinuándote y diciendo, dame, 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 dame. Un tío desnudo con un boxer ahí en blanco, marcando paquete, y mirándote ahí con los ojos azules y pidiéndote guerra ahí. Jennifer López, Halle Berry, Angelina Jolie, o yo qué sé, Britney Spears, Shakira, ¿no? Sobrevaloradas, tío. Imagínatelas a todas con 60 años, con las tetas colgando por el suelo y celulitis. Una tía con 60 años es una vieja. Un tío con 60 años es Sean Connery, Robert Redford. Niño, ¿no está tu madre para darle un premio? Bueno, quien fuera bisco para verte dos veces. Quien fuera niña para jugar con tu muñeco. Ven para acá, que te voy a hacer un hombre. Con esa porra tenía que ser policía. Si te pillo no te suelto en 3 semanas. Te metí una naranja en la boca y te chupaba la polla hasta que te saliese Fanta. Anda, que si así está el conejo, ¿cómo será la zanahoria? Ojo. Te voy a meter más rabo que cuello tiene un pavo. Me pone las venas de la polla como troncos de lechuga. Madre mía. Te cojo que no te hago un hijo, te hago un queso. Macho, sácate el chupachú que te voy a comer todo el chicle. Ten cuidado que no te pille, que te tiras cagando yogur una semana. Quisiera que fuera sol para que me dieras todo el día. Ahí sí te pillo, te pongo mirando a Bilbao y no coges ni el ave de las 8. Te follaba aunque llevase 15 años muerto. Hachón. Acompaña el vino y pa' tu culo mi pepino.